Құрметті көрермен, ән негізі кейбір адамның өмірін өзгертуге қауқарлы. Бірақ уайымдамаңыздар, біздің резиденттердің әннен кейін өмірлеріңізге ешқандай зиян тимейді деген үміттеміз. Құрметті достар, қазір бізде ұрлай ғайдары. Біздің қатысушылардың арасынан біреуін таңдайсыздар. Ол экранда көрсетілген танымал орысша әнді осы жерде импровизациямен айтып беретін болады қазақшалап. Олай болса, кеттік ұрлай ғайдары. Құрлық ол біздің айдарда өйткені бол орлай қайдары қош келдіңіздер! Молодец! Көргенімізге қуаныштымыз. Құрметті достар, әдеттегідей біздің айдарда сіздердің көмектеріңіз керек болады. Себебі резиденттердің ішінен маған біреуін таңдап берсеңіздер, мен ол кісілерге өзім қалаған орысша әнді беріп, сіздердің алдарыңызда қазақша етіп айтуын бұйырамын. Ал олар орындауға тиісті. Кім? Біз, Менде бір ұсыныс бар. Айтыңыз. Мына алда отырған жігіт ұнай шоуға апта сайын келеді. Неше уақыт бұл Сабина деп айқалайды осы. Осының бір арманын орындайықшы. Жоқ, негізі Сабина деп қаратып ал, біресе айтық селіп тұрған жарыс. Бір жігіттің, бір қазақтың арманын орындай алмасақ, несіне азамат болып жүр? Өте дұрыс айтасыздар. Олай болса, орлай қайдарының бүгінгі қатысушысы Сабина! Сабина, қош келдіңіз. Сізге бүгінгі берілетін ән бұл «К чёрту любовь» әні. Ой болса, Сабинаға баға беретін сарапшылармен таныс болыңыздар. Орал қаласының Европаға кіруіне ат салысып жүрген Елжан Халиулин. Қош еметтеріңіз. Ән айтқанда жанын жеп айтатын Азамат Жадрасыны. Бұл кісі таразыға тұрса, таразы уақыт көрсетеді. Сәуле ханам! Қошы теппе. Нақтықты! Рахмет, Сәуле ханым. Үш ұруын керегеттесе. Айлық жалақысын әлі күнге дейін поштаға барып алатын Нұрсұлтан Үсені! Жаным бауыр. Ауылдан интернет магазин ашам деп банкротқа кіріп кеткен Нұрбол Сағидулин. Сарапшылармен таныс болдық. Көрермендер, сіздер дайын болсаңыздар, біз де дайынбыз. Ортада Сабина ханым. Еламан, сен постоянно, байқаймын, постоянно выпускаем, біз таныстырасында сені таныстырмаймыз. Сол мен сені таныстырсам, рұқсат болса. Давайте, рұқсат па? Еламан. Рахмет. Олай болса, ортада өзінің керемет әнімен керемет ханым Сабина, қошеметтеріңіз. Мен жабық көздерім, менің прямо пропасть между нами. Покорно и жду мені дна, в чем скажи моя вина. Кто же мы теперь, енді бір-бірімізге. Өтірік звоноктар керек емес маған. Куда я больше не раскормеймін сені. Көрмейм, ал мұжыт қарғатсатсы. Бәрін түнемін, мен ұқтайым. Нәз себе, ал мұжыт к чёрту любой. Бәрі жақсы, сен держись. Раздевайся, ложись. Распрежу. Бәрекелді, қошеметтеріңіз, рахмет! Сабинаға қол соғып қойы, құрметті қосыға. Аудару қиын, ваше. Сабина, өлі айтып атқанда, тек қанам набырат, чот кішап алағырды қозы. Жоқ, ол ойлап қалды, бір өзім осы ән айтуға жалдау алдым. Шейхтар құсап отыр қой, бейді қатын бейді. Жоқ, шейхтар құсап отыр дейін десең, енді заказ беріп алдыртып алды да, бірақ мұнауын қате болды, шықып атқан кезде. Сосын, ана құлағында ана өлентінде отыр, анақ-қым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 
сарапшыларға сөз кезегін берейік. Сәуле, сен мына жерде... Сабина. Саған айтам ғой, Сәуле. Неше өт, көз алдың жауып тұр ма? Сабина, сен мына жерде бізге ән салмадың.
укол салдым. Укол салдым. Дауыс байқамадым сенен. Дауыс байқамадым. И в принципе сені да байқамадым. Мен дауыс байқамадым, сосын арқасында матам айқамадым. Майқамадым дейді. Майханым апай. Сіздің сөзіңізден бұны байқамадым. Ал мен майқамадым. Мен сізден соңында бір деген бірдей күттім. Бірақ өшкін. Азамат, ол өлеңнің ортасында басып отты ғой. Деп арасында. Бендер ма? Сәуле, қорқынышты қылып айттың ғой. Қандай қылып дейсің? Сен өзіңше айттың ғой. Деп арасында. Маша, медведтегі аюдың дауысы сияқты болып кетті. Сосын, неге Сабина өлең айтқанда бәрін білесіңдер да? Мен айтқанда деп отырдың да? Енді деп айттым ғой сен өзің. Сабина айтқан еді, бәрің тіпті мына жақта. Бәрің күйірімді іш. Сабина, сіз енді соңғы жағын дұрыс аяқтамадыңыз, кішкене әнге немқұрайлы қарадыңыз. Дегенмен де мына сарапшылардікі мүлдем дұрыс емес. Сабина біздің қылықты керемет қызымыз, түрі де дауысы да әдемі. Келісесіз тұр ғой, бәрекелді, рахмет. Мұндағы әншілердің ән орындауы мейлі жақсы болсын, жаман болсын, бірақ барлығы аман болсын. Сіздер де аман болыңыздар. Бұл Орлай Қайдары, келесі кездескенше сау.